بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 656-нчы гьадисге. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, анабыз Айшатдан, Пайхаммарны агьлюсю, алайгьиссалату вассалам, سمعت رسول الله, мен эшитдим дей Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, салават салыгъыз. Шу лап да уллу зат. يقول, айта туруп, في بيتي هذا, шу мени уьюмде деп айта. Неге айта? Уьюмде неге айта шунда? Шончакъы да мекенли билемен. Биревлерден эшитмегенмен, оьзюм Пайхаммардан эшитгенмен. اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا. Дуа эте тура Пайхаммар. Айшат да бар уьйде. اللهم, Есим Аллагь. من ولي, ким башчы болса, من أمر أمتي, мени умматымдагъы ишлерден бир ишге, не иш буса да, شيئا, бир ишге, сюйсе къойчу болсун, гезивдеги, яда къотандагъы маллар сакълайгъан адам болсун. Субгьаналлагь, бар зат гире динибизге. فشق عليهم, шу адамлагъа къыйын этген. Шу ишни оьзю енгил этип болагъан ёлу да бар эди. Шу къыйын гьалгъа салгъан шоланы. فاشدد عليه, Аллагьым, сен шу адамгъа оьзюгер де къыйын эт дей гьар ишин. Пайхаммар дуа эте. ومن ولي من أمر أمتي شيئا. Мени умматымдан ким, Аллагьгъа тилей, бир затны боюнуна Аллагь салып шолай, فرفق بهم, шолагъа яхшы болуп, языкъсынып, масала, скорый помощьлар гелтирди юртгъа, сувлар болдурду арив этип, онгайлы кюйде, ёлларын онгарды, ярыкълар этди, къоркъунчлу ерлерин, бузукъ ерлерин тегишледи. Башчы болгъан адам, масала. Шолагъа языкъсынмакъны, فارفق به, Аллагь сен де шогъар языкъсын дей. Шону ишлерин, озокъда, ахыратдагъы ишлерин айрокъда Аллагьу Таала бек онгаражакъ шону, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадислери гьар замангъадыр. Сонг да гёресиз, бу да Пайхаммарны гьадисинде дуа бар. Дуа уллу зат, къардашлар. Дуа уллу зат. Пайхаммар умматына этеген йимик, сен де оьз-оьзюнге лап да бек дуа этме тарыкъсан. Аллагьым, мени бойнума салгъан ишлени, Аллагьым, муна шу, муна гьаны енгил тил булан. Аллагьым, мени бойнума не зат салгъан бусанг, магъа енгил эт, Аллагь. Магъа насип эт шону тюз кюйде гютмеге, юрютмеге. Дюньясында да Аллагьу Таала къыйынлыкъ салар, душманлар бакъдырып, ахыратда да азаплар салып деп айта. Оьзю Пайхаммар да нечик умматны гьайын этмеклигин англатды бу гьадис. Оьзю етишип болмай чы. Гьали бизин гёрюп бу ерде болмай Пайхаммар. Бизге гьали бу да сюйгенни эте, о да сюйгенни эте. Муну да болмайбыз токътатып, бугъар да болмайбыз англатып. Биревге де тынглама да сюймей. Мен айтаман бугъар, муна Пайхаммар муна шулай айта. Сен Аллагьны сюемисен, Пайхаммардан гьюрмат этемисен, муна Пайхаммар айта тура. Шулай затны этсенг, шулай айта сагъа. Дуа этди Пайхаммар. Муна Пайхаммарны дуасы булан къоркъутабыз шу адамны. Дагъы да гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бар: «من سعى في حاجة أخيه». Ким бусурман къардашыны къуллугъун битдирмеге айланса, «قضيت أو لم تقض», дей. Шо сен айлангъанда шону мурады битсе де, битмесе де, сен этдинг сенден болагъан затны. «غفر له ما تقدم من ذنبه», шо адамны, субгьаналлагь, сени гюнагьлары бары да гечилер деди. Озокъда, адамлагъа байлавлу болгъан борчларынг, затлар гечилмей. Сен де Аллагьны арангдагъы гюнагьлар гечиле, сен баргъан саялы, сен болагъан гьаракатны этген саялы. Сагъа гелип бирев тилей, я, умут уздурмай ону. Боламысан, абатлар алдынг, этдинг, муна гьана. «طوبى لمن جعلت حوائج الناس إليه», дей. Пайхаммар дагъы да айта. Уллу сююнч. Къара, бир-бир адам бар. Я, бары да магъа геле. Бир зат болса, бары да магъа геле. Ялкъмагъанманмы деп сёйлеп къоя адам билмей. Пайхаммар айта, сююнч сагъа геле буса, дей. Сен яман адаммысан, Аллагь сагъа ону бакъдырмас эди. Туба, Пайхаммарны сёзю. Сююнч сагъа геле буса, Аллагьгъа шюкюр эт. Сагъа Аллагь, Пайхаммар айта тура, сагъа сююнч. О Пайхаммар айтагъан сююнч не сююнчдюр? О сагъа яшлагъа йимик конфет береген сююнч тюгюл. яда гюнагьларынг гечилер, яда ахыратда шафаат болур. Дагъы да бусурман къардашларынга шафаат этип болурсан. Аллагь биле, ону арты ёкъ зат. Аллагь береген сююнчню. والحمد لله رب العالمين.